Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وقال الله تعالى في القرآن الكريم، وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال تعالى في الآيات الأخرى: بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحبني كان معي في الجنة. وقال رسول الله في الحديث الأخرى: فإن لم يستحي فاصنع ما شئت. Di awal pertemuan geutanyoe bak malam nyang sangat mulia nyoe, marilah geutanyoe ucapkan puji beserta syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana oleh Allah bak malam nyang sangat mulia nyoe ka neubi saboh rahmat dan nikmat nyang sangat luar biasa, yaitu nikmat sehat, hingga ka sama-sama lé geutanyoe tameulangkah u halaman meunasah nyang geutanyoe banggakan nyoe. Meunan cit Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang ka lheueh geuciptakan geutanyoe manusia di dalam sebaik-baik beuntuk. Ibu bapak sekalian, umi-umi lôn banmandum, geutanyoe manusia neuciptakan lé Allah dalam beuntuk nyang sangat jroh, dalam beuntuk nyang sangat sempurna, dalam beuntuk nyang sangat mulia. Apabila geutanyoe tabandingkan deungon makhluk-makhluk Allah nyang laén, tabandingkan deungon binatang nyang ka lheueh geuciptakan oleh Allah, geutanyoe adalah sebaik-baik beuntuk neuciptakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Han neupatéh umi, Allah geuciptakan droeneuh nyang inong-inong bandum tari-tari. Geuciptakan ureuëng agam bandum ganteng-ganteng, tapi meunurot tipe droe maséng-maséng. Han neupatéh droeneuh tari mi, singoh meungoh lheueh éh, neucok leumo, neuhue uleuen rumoh, neukheun bak leumo. Neucok mieng droeneuh, neupeusapat ngon mieng leumo, keumudian neuselfie. Plak neuselfie. Lheueh neuselfie neukalon bak HP, neukalon soe tari droen ngon leumo. Alhamdulillah, tari geutanyoe. Cupo banun han geupatéh droe geutari geuci selfie ngon nyang beunama binatang kubeue. Lheueh geuselfie geukalon, "Ya Allah, cantik lôn lagoe ngon kubeue." Sama dengan coba kita bayangkan Allah Subhanahu wa Ta'ala geujadikan geutanyoe manusia dalam secantik-cantiknya dan dalam sebaik-baik bentuk apabila tabandingkan dengan makhluk-makhluk yang lain. Man teungku, óh kukalon ngon inong-inong laén tari gob agoe, meunyoe tapeubandeng ngon ureuëng tari, cit nyoe tari gob. Di ureuëng tari nyan geupeubandeng lom tari gob lom, maka bék ngon ureuëng tari tapeubandeng droe teungoh tari droe teuh ngon ureuëng laén nyang hana tari. Ibu bapak sekalian, kemudian Allah bak malam nyang sangat mulia nyoe pula ka neulimpahkan nikmat iman dan Islam, hingga deungon na nikmat iman dan Islam dalam até geutanyoe, geutanyoe bandum bak malam nyoe ka tahadiri saboh acara nyang sangat luar biasa daripada segala acara nyang laén. Ubena acara-acara dalam agama Islam, nyang paleng rayeuk acara nyoe kheueh acara memperingati uroe lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pakon lôn tuan peugah meunan? Man kon rayeuk malam Lailatul Qadar, man kon rayeuk malam Nuzulul Quran, kon rayeuk malam Isra Mi'raj. Ya, memang Isra Mi'raj yaitu malam nyang rayeuk dalam Islam. Kemudian Nuzulul Quran, malam nyang rayeuk dalam Al-Quran, juga dengan malam Lailatul Qadar, malam nyang rayeuk dalam agama Islam. Tapi ketika geutanyoe bandengkan dengan malam lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, teukeudi hana lahé Rasulullah, hana Isra Mi'raj, teukeudi hana lahé Rasulullah, hana Lailatul Qadar, teukeudi hana lahé Rasulullah, hana acara-acara laén dalam agama Islam. Maka acara memperingati uroe lahé Rasulullah atau malam lahé Rasulullah adalah yang sangat besar di dalam malam-malam dalam agama Islam. Walau na sebahagian saudara geutanyoe nyang benci kepada uroe lahé Nabi, ipeugah nyan bid'ah, ipeugah nyan hana masa Nabi. Cit hana masa Nabi, karena kiban cara lé Nabi geuperingati droe geuh barô lahé mantong ubeuet. Contoh lé aneuëk-aneuëk geutanyoe mi na ipeugah ulang tahun, aneuëk droe neubeuklam lahé, na ibeudôh jak peugah ulang tahun lé jih. Nah, beuklam lahé peugah ulang tahun lé jih óh singoh, na ipeugah. Meunyoe na aneuëk ajaéb. Hana. Begitu pula Rasulullah, pakiban cara geupeugah ulang tahun droe geuh baleue lahé Nabi. Pajan tapeugah ulang tahun ureuëng óh hana lé. Nabi Muhammad hana lé, barô takeunangkan lé geutanyoe. Lagée tapeugah uroe nyoe hol Abu Tu Bang Blah Deh, hol Abong Seulimum, hol Abuya Muda Wali, dan ulama-ulama nyang laén. Pajan tapeugah hol, yaitu lheueh hana lé beliau-beliau. Begitu pula lé geutanyoe, karena man ahabbani kana ma'i fil jannah. Soe nyang cinta keu lôn, neupeugah lé Nabi, sapat ngon lôn lam syeuruga. Salah satu cinta kepada Nabi, kita mengenang kembali sejarah perjuangan Rasulullah. Kemudian salawat beriring salam kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga dan para sahabat beliau sekalian, yang mana oleh Rasulullah dibantu oleh para sahabat, didukung oleh keluarga beliau, hingga Rasulullah dapat mengangkat derajat manusia, leubeh-leubeh ureuëng inong, dari harkat martabat nyang hana yum, nyang hana harga sama sekali, kepada harkat derajat yang sangat mulia. Hingga dalam hadis Rasulullah neukheun, "Al-mar'atu imadul bilad, fa idza saluha saluhatil bilad, fa idza fasadat fasadatil bilad." Ureuëng inong lheueh lahé Rasulullah jeuet keu taméh nanggroe. Apabila ureuëng inong gét, maka gétlah nanggroe. Apabila ureuëng inong brok, maka broklah nanggroe. Coba kita lihat, taméh-taméh geutanyoe bak akhé masa nyoe peue na kong mantong taméh. Coba geutanyoe peurasakan, taméh nyang na bak saáh geutanyoe peue mantong taméh nyang neupeugah lé Nabi, ataupun taméh meukamuai dalam. Maka, gét agama, gét Islam, nyoe bak ureuëng inong. Apabila ureuëng inong kong, maka kong agama. Apabila ureuëng inong hana kong, maka hana kong agama. Alhamdulillah, insya Allah, bak malam nyang sangat mulia nyoe, bak teumpat droeneuh mantong kong agama. Toh tanda mantong le ureuëng inong nyang hadir bak malam nyang sangat mulia nyoe. Dan awai geutanyoe mi ya inong-inong, ya umi-umi, siapa pun mereka, sigohlom lahé Rasulullah, nyoe hana harga sama sekali. Watée uroe peukan, uroe ramé-ramé, imeukat lagée imeukat kaméng i keudè. Meunyoe imeukat kaméng diikat bak takue. Meunyoe imeukat lamiet atawa ureuëng inong ikat bak aki. Cuntoh uroe ramé-ramé, miseue uroe Lasa di Ulée Glé. Uroe Senin i Trieng Gadeng miseue cuntoh. Nyan imé ureuëng inong ngon éh lhèe reutôh, ramé-ramé troh keunan dipasarankan, dimeukat. Hingga bak saboh kutika di kota Meukah, dipeubloe lamiet lé sidroe said, keumudian adék aduen dua boh. Nyang kakak tari, nyang adék hana tari, kulét itam meundung karab ujeuen. Keumudian lé ureuëng jak bloe geupiléh toh nyang gét, toh nyang tari, hingga geucok lah kakak. Tinggailah adék dalam uroe tarék. Teubayang bak watée nyan lôn hana lagak, ya Allah, hana yum bak mata manusia. Kakak lôn nyang lagak na hareuga na yum, ya Allah. Neupeulahé kheueh sidroe nabi keu kamoe, ya Allah. Neupeulahé kheueh sidroe rasul keu kamoe, ya Allah, nyang ék angkat deurajat manusia inong keupada harkat martabat nyang sangat luar biasa. Maka lheueh lahé Rasulullah, geutanyoe inong mandum ka na hareuga, walau hareuga meunurot merek tipe maséng-maséng. Na nyang ladôm lôn kalon bak data-data buku nikah ureuëng meulapor bak KUA, na nyang yum ureuëng inong 25 mayam méuh murni. Nyan pakiban hi ureuëng, wallahu alam. Na nyang 15 mayam, na nyang 8 mayam, sampoe troh na nyang 4 mayam, na nyang 2 mayam, na nyang simayam i teungoh. Na nyang hana pakek mayam. Pakek péng. Hai janda na umu 70 ka, man padum yum. Meunurot nyan, nyang peureulée tapeugah ureuëng syiek lôn mandum, tanyoe mandum na yum dan na hareuga. Bahkan meunyoe meunikah hana imé jeulamé, han sah nikah. Alhamdulillah, deungon beureukat peujuangan Rasulullah, geutanyoe ureuëng inong sampoe saát nyoe ka na hareuga saban cit ngon kamoe agam. Ureuëng agam jeuet mé moto, ureuëng inong mé moto. Ureuëng agam mé moto treuk, ureuëng inong mé moto treuk. Ureuëng agam mé tronton, ureuëng inong mé tronton. Mandum ka na. Bahkan di luwa nanggroe, ureuëng agam maén bola, ureuëng inong maén bola. Bak tanyoe uroe treuk na cit, ureuëng inong ék bak pineung 17, ureuëng agam pih bak pineung 17. Ka sama. Maka oleh sebab itulah kita mengingati perjuangan Rasulullah yang telah mengangkat harkat dan martabat geutanyoe, leubeh-leubeh geutanyoe ureuëng inong mi dan ayah ureuëng syiek lôn sangat pantas dan layaknya. Kemudian, penghormatan ulôn tuan kepada Yang Mulia Gurée ulôn tuan Imum Syik Meunasah ataupun imum gampông, gurée-gurée pimpinan dayah, pimpinan balée peungajian nyang na bak teumpat nyang sangat mulia nyoe. Penghormatan ulôn tuan kepada Bapak Geuchik beserta tokoh masyarakat, tuha peuet, tuha pakat, tuha adat. Kemudian penghormatan ulôn tuan kepada Ketua TPG beserta anggotanya, dan kepada Ketua Pemuda dan Ketua Panitia Pelaksanaan Dakwah bak malam yang sangat mulia nyoe, yang begitu indah dan meriahnya dakwah geutanyoe bak malam yang sangat mulia nyoe dengan podium yang sangat luar biasa. Karena meunyoe podium dakwah Leumboi Isa i Pidie, meunyoe idang-idang mulod Leumboi Isa di Nagan Raya atau di Meulaboh. Meunyoe podium hana soe koh, Pidie dan Pidie Jaya podium dakwah ubé habéh-habéh. Cuntoh lagée malam nyoe, meunyoe tapeubloe dubna yum podium cukôp meuhai. Nyang kuboh-kuboh nyan padum gata meuhai. Nyoe mandum hai panitia nyang ka lheueh neupeugét mandum uroe akhirat jiék saksi keu droeneuh na neupeugét Maulid. Padum boh titék kuboh mandum jiék saksi. Tapi keu panitia nyang peugét Maulud na seumbahyang. Pih inoe na bunoe peunoh meulasah seumayang. Han lôt na nyang luwa sidroe-droe. Pih keu ureuëng inoe ureuëng pat laén paih keubeutulan geujak keunoe. Keumudian, peunghormatan ulôn tuan keupada banmandum para hadirin, kaum muslimin dan muslimat, ummi lôn banmandum nyang ka hadir bak teumpat nyang sangat mulia nyoe. Sigohlom lôn tuan panyang lebar lôn tuan peugah haba, lôn tuan lakée meu'ah beurayeuk that keupada abu-abu lôn, gurée lôn banmandum. Kareuna nyang ceuramah malam nyoe adalah ureuëng tuha. Watée muda na lôn ceuramah sigoe sinoe, kira-kira 7 thon silam. 7 thon nyang ka u likot. Nyoe lôn tuan malam nyoe ka tuha. Ka na umu lôn tuan, bék salah ulôn tuan, tanggai 10 buleuen 12 2024 nyoe, umu lôn tuan 47 thon. 3 thon treuk ka 50. Ka jeuet piôh dakwah. Kareuna lôn mulai dakwah sampoe uroe nyoe leubeh kureueng 20 thon ka. Maka malam nyoe nyang dakwah kon lah ureuëng malém dan kon ureuëng nyang ka masyhur bak TikTok. Akan teutapi, lôn tuan sidroe ureuëng nyang membutuhkan keupada ilmu agama, peue nyang lôn tuan sampaikan nyang jeuet keu manfaat nyoe neucok, nyang han jeuet keu manfaat nyoe neutulông tinggalkan. Ibu bapak sekalian, diawali pembicaraan ulôn tuan bak malam nyoe, nyang pertama sekali masalah keikhlasan. Karena kebanyakan geutanyoe nyang jak bak dakwah, kebanyakan geutanyoe manusia nyang menuntut ilmu agama, kebanyakan manusia nyang berbuat ibadah kepada Allah, apabila hana didahului oleh keikhlasan, maka Allah tidak akan menerima amal ibadah geutanyoe selama-lamanya. Ureuëng jak beuet hana ikhlaih geujak beuet meuron-ron, kon kareuna lillahi ta'ala, nyoe han geuteurimong lé Allah. Begitu pula ibadah seumbahyang, meuramé-ramé seumbahyang untuk kalon lé gob, ramé-ramé jak bak dakwah untuk jak kalon ureuëng dakwah dan untuk jak kalon lucu nyang na lam dakwah. Nyang laén nibak nyan hana meusangkot lam jiwa geutanyoe kon deungon ikhlaih, maka Allah hana neutuléh pahala keu geutanyoe mi dan ayah ureuëng syiek lôn banmandum. Meunyoe geutanyoe hana ikhlaih, jangankan di akhirat, dalam donya pun Allah hana neubi pahala. Lôn teuingat dalam saboh kitab, nyang nan kitab nyan Duratun Nasihin, yaitu sidroe aneuëk muda, nyang aneuëk muda nyan alumni dayah. Hana treb jak beuet leubeh kureueng 3 thon 4 thon na i dayah. Keumudian beudôh woe gampông. Troh gampông siuroe, dua uroe, lhée uroe hingga meubuleuen-buleuen i gampông. Teunyata lam gampông aneuëk muda nyan na saboh keulompok manusia. Nyang manusia nyan óh uroe hana buet laén tieb goe minggu jak u glé. Peubuet u glé jak seumah sibak bak kayée, jak puja bak kayée, nyang bak-bak kayée nyan dianggap lé ureuëng gampông nyan membawa manfaat dan membawa ilmu nyang sangat jroh untuk pertanian dan perkebunan. Hingga tieb-tieb uroe minggu lé ureuëng gampông nyang mé kaméng, mé kaméng, nyang mé manok, mé manok. Seubahagian mé beulukat, seubahagian mé ija putéh, jak ramé-ramé tieb minggu ék u glé jak pujoe kayée teuseubut. Troh keudeh, cok kaméng peuduek bak umbo kayée, cok beulukat peuduek, beudôh sidroe keutua keulompok, duek ikeue mohon keupada bak kayée, "Wahai bak kayée nyang beumanfaat, pakon padé kamoe baroesa i Trienggadeng mulat, hana jeuet keu buet, gagal panen." Iseuôt lé Iblih nyang na bak bak kayée nyan, "Wahai masyarakat nyang ka hadir keunoe, droen baroesa teulat neukhanduri, maka ureuëng po bak kayée nyoe beungéh, maka padé droen mulat. Alhamdulillah, meunyo bak surah ka tanyoe, kali nyoe awai neukhanduri, insya Allah padé droen göt." Soe kheun? Iblih. Hingga seumah mandum. Maka kon bak HP bék neukirém-kirém gamba nyang meu'ah jaroe lagée nyoe. Kirém lagée nyoe meu'ah. Nyoe kon lakée meu'ah ho. Nyan gamba lambang gob. Lambang gob. Watée awaknyan iseumah-seumah kayée, iseumah patong, iseumah batée, lagée nyoe ipeugah droe. Maka itanyoe meunyo lakée meu'ah bék kirém-kirém gamba lagée nyan, lakée meu'ah ngon droe mantong bék lagée nyoe. Nyoe keubanyakan lagée nyan nyoe kirém nyoe, nyang beutôi lakée meu'ah. Nyoe sagai-sagai bék, nyan musyabbahah ngon ata gob, seurupa ngon ata ureuëng laén. Hingga lheueh nyan woe lah mandum ureuëng peuduek sie kaméng dan sebagainya, woe tu. Ikalon lé aneuëk muda bunoe, nyoe kon buet di ureuëng gampông lôn. Tieb uroe awaknyan geujak seumah kayée sama dengan syirik keupada Allah Taala. Geupatéh peue nyang ipeugah lé bak kayée nyan, geupatéh peue nyang ipeugah lé Iblih nyan. Nyoe hana cara laén, payah kupoh kayée nyan. Cok keusimpulan lé aneuëk muda bunoe, woe u rumoh cok gampak gulam beurangkat neuk jak koh kayée. Di dalam peurjalanan ikheun, nyoe musoh nyang halang, boh hantu, boh iblih, kupeuhabéh. Ngai turi sigoe droe ku awak nyang beuet. Nyan meunyoe hai hadang, paih that kukoh beuhabéh aju. Teungoh ijak-jak, teungoh ijak-jak, iteubiet lah saboh iblih ubé raya. Nan turi iblih mi? Hai mi, nan turi iblih? Hana. Iblih pijuet panyang. Neuwoe rumoh neu nyang na-na pijuet panyang keu jih. Pi bék neukheun-kheun. Aneuëk mata blah uneuen buta, blah wie teupet. Maka di iblih jih nyang na deuh eu, wie tok-tok, uneuen han deuh jih, wie saja-saja, kareuna mata uneuen buta. Óh lheueh nyan janggot iblih 7 ôn ét dada. Man teungku nyang raya-raya that le, kon 7 ôn ét dada nyan, nyan iblih hom tanyong. Nyoe nyang janggot 7 ôn ét dada, aneuëk mata blah uneuen teupet, rot wie teubleuet, nyan iblih, nyan kheueh lagée nyan beuntuk iblih. Hingga dihadang aneuëk muda nyoe, ikheun bak aneuëk muda, "Ya fata, min aina ila aina?" Hai aneuëk muda, dari pane ho keuneuk jak? Bék keu abot tulông. Lôn uroe nyoe kupeugah bak kah, beurangkasoe peue iblih soe nyang hadang lôn uroe nyoe kupeuhabéh, nyang kayée nyan teutab kujak koh. Dikheun lé iblih nyan, "Oh, bék kacoba-coba, lôn kon iblih seumbarangan iblih nyoe. Nyoe nek iblih uroe nyoe beurhadapan ngon kah. Beunek keu jeuet, dang sigoe nyoe beuhe." Hingga mulod trok aneuëk muda ngon iblih nyan geureupam-geureupom habéh watée cukôp treb, hingga kalah lah iblih 3-0. Meunang aneuëk muda. Watée ka meunang aneuëk muda lé iblih, jangankan kalah, siri han item. Peue kheun lé iblih, "Memang taekwondo droe kah aneuëk muda hebat. Memang karate kah luar biasa, jurus-jurus mawöt dalan mandum ka peuteubiet. Mungken lam kungfu kah na ka jampu-jampu jurus idum. Lôn akui. Tapi, hai aneuëk muda hai, nyoe kupeugah bak kah, bék kajak mita buet, bék kamita masalah. Leubeh gét jinoe kajak woe, bék kajak koh kayée nyan, meurusan mantong. Jinoe troh rumoh keuh ka ibadat mangat keupada Allah Taala, ka seumayang-seumayang keudroe keuh, bék lé kajak ganggu kayée nyan. Kah sibeungoh kubi péng 5 dirham. Meunan lheueh ka seumayang suboh, kuwak musala cok péng 5 dirham. Teuingat lé aneuk muda nyoe, nyoe pih nyoe. Tajak keunoe hék teuh gabuek teuh. I rumoh tateumé ibadah, tateumé seumayang. Kana jak beuet hana treb 3 thon 4 thon, ileumé tauhid gohlom kong. Meukitab Kifayatul Awam gohlom tamat, bék ilée takheun Hudhudi, bék ilée takheun Dusuki, Kifayatul Awam gohlom tamat. Maka tauhid mantong leumoh. Watée ikheun lé Iblih meunan ka nyoe lam ulée jih, meunyoe i rumoh taibadah keudroe teuh, taseumayang, tabeuet lé Quran, kuwak lé musala, cok lé péng. Ka nyoe bak jih, hana jiteupeue nyan siasat Iblih. Beudôh aneuk muda nyoe woe ateueh. Sibeungoh lheueh seumayang, "Assalamualaikum, assalamualaikum," kuwak musala cok péng. Lhée beungoh, peuet beungoh, limong beungoh, tujoh beungoh ka hana lé péng. Watée beungoh keutujoh hana lé péng, cok gampak lom lé aneuk muda nyoe keuneuk jak koh kayée lom. Troh keudeh dihadang lé Iblih, aneuk muda Iblih. Ikheun lé Iblih nyang muda nyan, "Wahai aneuk muda, ho kaneuk jak?" "Keuneuk jak koh kayée." "Pakon kajak koh kayée?" "Hana ibi péng lé keu kée, barokon tieb beungoh na péng, nyoe hana lé péng, kujak koh." "Oh, bék kajak lawan ilée, ci koh sigoe. Uroe nyoe, meunyo kakoh kayée nyan lingkeue manyét lôn," kheun aneuk Iblih. Hingga meulhô lom aneuk muda ngon Iblih, talo aneuk muda 3-0. Soal, jika kita ditanyai orang, mengapa kali pertama aneuk muda menang, kali kedua kalah? Jawab, kali pertama ikhlas lillahi ta'ala, kali kedua lil péng. Nyan mak neukalon. Nyang peurtama, aneuk muda nyoe ikhlaih, maka beurhasil dipeurjuang. Neubi pahala oleh Allah. Nyang keudua, hana lé ikhlaih, kana meuharab keu péng, maka hana beurhasil. Bék ilée di akhirat, lam donya apabila hana ikhlaih, Allah akan han neubi pahala dan peue nyang tacita-cita lé geutanyoe. Maka mi dan ayah, ureuëng syik lôn ban mandum nyang ka hadir keunoe, tameudoa bak Allah beuikhlaih di dalam dada dan di dalam hati geutanyoe. Karena diawali dakwah, yang pertama sekali peuduek dakwah masa Nabi, masa Rasulullah, yaitu Abu Lahab. Nyang peuduek dakwah phon Abu Lahab man beda ngon dakwah tanyoe. Jameun geukheun lé Nabi Muhammad bak Abu Lahab, "Abu, na lôn Muhammad, neujak peusapat ureuëng siat. Keupeue? Na peue-peue keuneuk peugah." Beudôh Abu Lahab jak peusapat ureuëng. "Hai, nyoe aneuk keumuen lôn Muhammad na peue-peue neuk peugah." Maka tajak keudeh bak binéh Bukét Kaf. Beudôh ureuëng ramé-ramé, ureuëng kota Makkah, rata dusun, rata peulosok teubiet meusapat lah bak binéh Bukét Kaf. Óh ka abéh meusapat ureuëng, geukheun lé Nabi Muhammad, "Wahai para hadirin nyang ka troh keunoe, keuneuk peugah lé lôn bak gata, bahwa gata bék lé taseumah patong, bék lé taseumah batée. Seumah Allah Subhanahu wa Ta'ala." Bak masa nyan beungéh lah Abu Lahab. Maka nyang phon woe bak dakwah malam nyan adalah Abu Lahab. Keumudian, inong gobnyan bak Ummi Jamilah, "Wahai peurumoh lôn Ummi Jamilah, bék lé kadeungoe dakwah Muhammad. Kon nyang beutôi peugah. Masalah Tuhan tanyoe salah, Tuhan jih beutôi." Maka ureuëng inong malam nyan nyang awai woe bak dakwah adalah peurumoh Abu Lahab. Maka malam nyoe geutanyoe kalon mana nyang Abu Lahab, mana nyang peurumoh Abu Lahab. Insya Allah, isinoe hana mi dan ayah ureuëng syik lôn ban mandum. Mi dan ayah ureuëng syik lôn bandum. Lheueh lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bak watée nyan keujadian alam beurubah deungon seuketika, suasana beurubah, keujadian beurubah. Toh keujadian beurubah watée lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, peungeuh alam seumesta deungon cahya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Watée nyan mandum iblih, mandum jén, mandum hantu, ubena makhluk, mandum teukeujot deungon cahya nyang sangat putéh nyang teupancar teutôb u langét karab watée suboh. Hingga lé salah sidroe komandan Iblis ikheun keupada aneuëk-aneuëk Iblis mandum, "Wahai para prajurit-prajurit Iblis, coba peuriksa dari mana cahya teupancar teuseubut." Hingga beudôhlah aneuëk Iblih mandum jak pareksa. Teunyata cahya iteubiet dari rumoh ureuëng gasien nyang bintéh peuleupeuek kurma, yaitu rumoh Siti Aminah. Teunyata lahé Rasulullah, cahya nyang sangat teupancar luar biasa. Pane cahya teuseubut? Rupanya watée lahé Rasulullah, hadirlah dua droe budiadari nyang sangat mulia, dua droe budiadari nyang sangat luar biasa. Siapa keduanya? Yang pertama Siti Maryam, yang kedua Siti Asiah. Siti Asiah dan Siti Maryam hadir ketika lahir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menjemput kehadiran beliau. Soe Siti Asiah nyan? Soe Siti Maryam nyan mi? Asiah adalah inong Fir'aun laknatillah. Meupakan geutem Asiah ngon Fir'aun? Ceurita jih meunoe mi bacut. Nyan Fir'aun galak that keu Asiah. Asiah nyoe adalah ureuëng nyang tinggai sajan istana Fir'aun. Keumudian ikheun lé Fir'aun, "Asiah, lôn galak that keu gata, tem meukawen?" "Tem, deungon syarat lôn neupeugét kama beumeukleh, gunci rot dalam bék rot luwa." Hingga ikheun lé Fir'aun, "Siap Asiah, nyang peunteng ka tem meukawen." Hingga meukawenlah Asiah ngon Fir'aun. Keumudian Asiah neuibadat keupada Allah, hantom peureunah murka keupada Allah dan hana geumeuiman deungon Fir'aun laknatillah. Maka bak saboh kutika bucolah rahasia bahwa Asiah nyang geuéh-éh ngon Fir'aun adalah bukan Asiah asli, akan teutapi Asiah rakitan. Iblis nyang neuciptakan oleh Allah Subhanahu wa Taala untuk geuyue éh-éh ngon Fir'aun tieb malam, hingga Fir'aun meuseutuboh ngon Iblih tieb malam, kon ngon Asiah asli. Maka bak saboh uroe buco rahasia teuseubut, iteupeue lé Fir'aun hingga dicok Siti Asiah, ipeuteubiet uleuen istana, diteulanjangkan bulat-bulat di hadapan khalayak nyang ramai, keumudian dicok cambuk, diseupot Asiah, keumudian diikat bak iku guda, dihue-hue ban saboh padang teuseubut, hingga hana meuninggai Asiah. Icok dudoe Asiah ipuwoe keunoe bak istana, icok aneuëk batée ubé raya itiek ateueh tuboh Asiah. Watée rhot batée, sigohlom troh ateueh badan Asiah, geutanyong lé malaikat, geupeudeuh, yaitu syeuruga oleh Allah Subhanahu wa Taala. "Wahai Asiah, jangan mundur satu langkah, bahwa syurga akan menantimu." Maka bak babah Siti Asiah ketika kembali kepada Allah, Ahad, Ahad, Ahad. Allah satu, satu, satu. Tersenyum Asiah. Pam rhot batée ateueh pruet Asiah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Meuninggai Asiah dalam membawa kalimah tauhid kepada Allah Subhanahu wa Taala hingga Asiah tersenyum manis. Ikheun lé Fir'aun, "Kôb bangai keu Asiah, batée tatiek ateueh pruet ka khém." Padahai kon geukhém rhot batée, tapi geukhém deuh syeuruga. Maka Asiah nyan kheueh watée lahé Rasulullah geupeutreun lé Allah Subhanahu wa Taala untuk menjemput kedatangan Rasulullah. Nyang keudua, Siti Maryam siapa? Yaitu mak Nabi Allah Isa alaihissalam. Man pakon ék jeuet keu budiadari, teuma Siti Maryam. Siti Maryam nyoe sidroe ureuëng inong nyang sangat jujur, sidroe ureuëng inong nyang sangat suci, sidroe ureuëng inong nyang sangat bersih, tidak ada seorang pun yang menyentuh Siti Maryam. Deungoe lôn kisah. Siti Maryam, meulakoe geutan, meulakoe geutan, aneuk geuh ka na. Malaikat pru geupru-pru ban saboh badan. Hamil Maryam, hamil Maryam keu Nabi Isa. Rupanya hamil Siti Maryam kon disentuh oleh manusia, akan tetapi dengan hadir seorang malaikat perintah Allah Subhanahu wa Taala hingga geupru ban saboh tuboh Siti Maryam. Watée nyan lheueh nyan Siti Maryam geuteubiet geujak-jak hingga manusia dicaci maki dikheun beumacam-macam. "Maryam, ah? Nyan peugah droe roh seupôt jak seulok hana teubiet-teubiet, rupanya nyan ka puwoe." Siti Maryam hana neuseuôt, meuyuem teumakot teukeujot-keujot sang malée mata. Hana seuôt-seuôt. Kon lagée tanyoe, mak. Itanyoe hamil buet lakoe droe taseuôt, kan, ya? Tajak bak jalan, tôp, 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 tôp. Tôp, tôp, kalom, ah. Peue na cit lakoe kah? Dak beukalom ngon lakoe droe, tau jak sewa lakoe kah meusti uroe beuh. Sewa, dateun, tapi Siti Maryam geutukui geujak keudroe geuh. Karena nyang geukandong lé Maryam ata nyoe, itu tatanggong lé, takandong lé nyoe takon. Maka, hana seuôt-seuôt. Kemudian lahirlah Nabi Isa. Lheueh lahé Nabi Isa, barô nyata. Geukheun lé Nabi Isa bak Yahudi, "Hai Yahudi, hai! Nabi Isa mantong ubit lam ayôn, bèk kajak tudoh mak lôn geumeuzina, bèk kajak tudoh mak lôn nyoe hana jeulaih. Mak lôn nyoe adalah lôn ciptaan Allah, Ruhullah, ciptaan Allah Subhanahu wa Taala. Lôn kon aneuk macam-macam." Beudôh Yahudi kheun bak ngon, "Ka eu, keupeue gata nyoe, kai seuôt jih eu?" Nyan layôn mantong jipeugah haba nyan, meunyo rayeuk tulai goe keu ipoh nyan. Jak woe keudeh. Ngon Yahudi ya, jak woe. Maka wajar Siti Maryam jeuet keu bidadari nyang preh Rasulullah. Maka ketika lahé Rasulullah, bercahayalah dengan cahaya dua droe bidadari. Kemudian lheueh lahé Rasulullah, geupeulara-peulara, geupeulara-peulara, peulara-peulara. Nyan soe peulara? Yaitu mak geuh Siti Aminah. Kemudian Nabi Muhammad berinjak kepada remaja. Ketika umu Nabi Muhammad 6 thon, maka kembalilah ibunya menghadap Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian geucoklah Nabi Muhammad oleh gobnyan, yaitu Abdul Muttalib. Kemudian geupeulara lé Abdul Muttalib. Kemudian meuninggai lom Abdul Muttalib, geucoklah lé Abu Thalib. Abu Thalib, yaitu ureuëng sidroe nyang sangat miskin. Watée nyan hana hasé geucok Nabi Muhammad, geumusyawarah ngon keuluwarga-keuluwarga ayah, ngon keuluwarga-keuluwarga abang geuh. Geucok Nabi Muhammad geupuwoe bak saboh teumpat, geuhôi mandum syedara-syedara, baik Abu Lahab, baik abu-abu nyang laén, ubena keuluwarga aneuk Abdul Muttalib, geuhôi lé Abu Thalib musyawarah, pakiban cara aneuk abang geutanyoe atawa aneuk adék geutanyoe, aneuk Abdullah, nyoe hana lé saboh na i, Abu Syik talé, ayah talé, mak talé, soe tem hiroe siat. Watée geutanyong lé Abu Thalib, bak keuluwarga meusidroe hana seuôt. Pakon han geuseuôt mi? Kareuna péng teubiet. Teugeudi péng tamong bagah-bagah seuôt. Lagée tanyoe keunan, miseue lawét nyoe péng tamong dum, kai tamong PKH. Peue lom seumbako. Nyan gohlom geulakée KTP lipat geusyik bagah-bagah tajok, kareuna péng tamong. Nyan meunyoe peugét peungumuman péng teubiet hana jak dum. Contoh, kepada kaum muslimin atau kaum muslimat Meulasah Raya, teuk malam rapat maulid. Pakiban cara tapeuduek maulid goe nyoe, padum sapo tacok péng neuhadir keunoe Meulasah mandum. Hadir mandum troh Meulasah geutanyong lipat geusyik. Kiban duson blah nan padum sapo? Bék ilée kamoe blah déh ilée. Blah déh, tinyok blah déh. Kamoe meunyoe kai seuôt lé awak Meulasah Hindu, barô seuôt lé Meulasah kamoe. Péng teubiet. Meunyoe péng tamong, peugét peungumuman lom lipat geusyik, miet meugrong-grong dan gét su. Kawoe mak, uroe nyoe teubiet péng PKH. Neujak cok nyang le aneuk miet le péng. Nyan jak ramé-ramé mandum, na nyang mirah beuklam ban lahé mé, bangci kana lom. Nyang sakét nyang han jeuet jak lam grek iboh tulak u meulasah. Pakon péng tamong. Meunyoe péng tamong, meunyoe péng teubiet teubingong-bingong, péng tamong raya mata. Nyoe bék lagée nyan tanyoe mak. Hingga keuluwarga Abu Thalib meusidroe dan seuôt mandum tukui. Peulara ikah ayat, kian keudroe kuhase, aneuk kudum. Cukéh keunoe han, cukéh keudeh han. Geukheun lé Abu Thalib. Meusidroe han beuh, hana masalah. Ka kuteupeue kana Muhammad aneuk yatim piatu, aneuk ureuëng gasien meusidroe han katem. Bak kucok keu lôn sabe-sabe gasien ku. Ya Abu Thalib pih gasien aneuk geuh 12 boh. Maka ureuëng gasien-gasien lam gampông kan, beuthat jai-jai aneuk ladôm. Nyang meugah bak ureuëng ka ureuëng gasien le aneuk teungku. Jameun mak watée lôn jak beuet di Kuta Krueng, ho nyang jak tanyong ara barô han item ngon teungku pakon ipeugah teungku le aneuk saweue pinggai-pinggai jakrong. Ikira lé lheueh jakrong aneuk tu. Nyoe han item jameun. Dak tanyong keunoe han item, dak tanyong keudeh han item. Kheun bak mak, "Mak, lôn han ngon teungku pakon peugah lé ureuëng le aneuk." Teungku jameun nyan teungku jinoe dalam dum teungku hana aneuk dum. Bék ya aneuk. Dum teungku jinoe hana aneuk mak. Hingga ka keuh hana soe tueng lé geucok lah lé Abu Thalib. Nyak. Maklumlah gata aneuk ureuëng gasien. Woe jak lôn nyak sabe gasien-gasien teuh. Lôn hana sapeue na tapi aneuk. Peue nyang paman pajoh, pajoh lé Muhammad singoh beuh. Gét paman. Woe treuk u rumoh Abu Thalib 12. Tamah mak sidroe, 13. Tamah Abu Thalib, 14. Tamah Muhammad, 15 i rumoh. Padum arée ka dagong bu. Malah jameun hana pajoh bu, putra cit pajoh ruti. Hingga Abu Thalib óh uroe jak keureuja-keureuja bloe ruti, padum bloh geubloe ruti, tujoh boh. Tujoh tamah tujoh tamah deungon óh geuplah dua, 14 krek. Ureuëng i rumoh 15, han sép sikrek. Lheueh geubagi bandum keu aneuk, geubagi keu peurumoh, geubagi keu Muhammad, ka hana keudroe geuh Abu Thalib. Watée Abu Thalib hana keudroe geuh, lé Muhammad geungieng ateueh Abu Thalib, awak laén hana ngieng-ngieng ateueh yah, ipajoh laju. Ipajoh laju. Muhammad geumat bak jaroe. Ya Allah, ya Tuhanku. Abu seb hék jak mita raseuki, tapi aneuk-aneuk gobnyan hana peurasaan, meubiôk mandum itakat laju keudroe. Ya Allah, lôn han lôn pajoh, meunyoe kon ayah geupajoh beuseurta deungon lôn. Nyan aneuk akai Muhammad. Nyang ubit geulam jeuet keu nabi meunan aneuk miet. Han geupajoh ilée geu Abu Thalib nyang jak mita hana. Ka lagée tanoh bapo mi lé yah ilée boh bungkôh, balée boh bungkôh jab, ikheun lé yah, ikheun lôn ta keubah bukée ka lheueh. Imai pih saban. Geutakat laju hana teuingat keu yah, nyan neukalon Muhammad ubit kon. Geumat, geutanyong lé Abu Thalib, "Ya Muhammad, pakon hana kapajoh?" Ayah hana, hana peue pajoh keu Muhammad laju. Han. Geucok kueh lé Muhammad geuplah dua, geujok keu Abu Thalib siblah, geucok keu gobnyan siblah, geupeuhabéh pajoh. Neukalon tingkah laku Nabi Muhammad dari ubit kana akhlakul karimah nyang mulia. Maka mi dan ayah ureuëng syik geutanyoe mandum, aneuk geutanyoe tadidik dari ubit kon ngon na akhlak nyang sangat mulia. Leubeh-leubeh bak jameun nyoe mak meutuwah ureuëng syik lôn ban mandum, aneuk geutanyoe hana lé akhlak. Aneuk geutanyoe hana lé akhlak, aneuk geutanyoe hana lé adab. Ma geutanyoe hana lé adab, yah geutanyoe hana lé adab. Mandum geutanyoe di Aceh saáh nyoe ka hana lé adab, hana lé sopan santun, hana lé tata krama. Pakon? Gara-gara HP, gara-gara TikTok. Jinoe rusak umat manusia bak akhé masa umat Nabi Muhammad. Ngon TikTok 99% rusak bansa Aceh. 99% rusak aneuk Aceh. Rusak janda Aceh. Rusak, rusak ureuëng Aceh. 99%. Hana pakéh neukalon. Jameun hantom peureunah takalon ureuëng keu jeuet teumeunak deungon kata-kata kotor. Meunyoe kadang-kadang geutanyoe meusireuk rubah, roh takheun, "Aneuk!" Hana saja, ya Allah. Ya kan? Tapi neukalon bak TikTok jinoe peue teuma nyang hana imeusu, peue teuma nyang hana ikheun. Mita viral. Ngon peue mita viral? Ngon ceumarot. Mita viral. Ngon peue mita viral? Ngon teumeunak. Mita viral. Ngon peue mita viral? Kheun keu teungku. Mita viral ngon kheun keu ulama. Mita viral ngon caci maki ulama. Itu siapa? Anak Aceh, bangsa Aceh. Lagée neupeugah lé tu almarhum Bulu Hasan Kubu, beugeupeuamphon desya, beujeuet keu asoe syeuruga. Peue neupeugah lé tu? Apabila umat ka dipisah ngon ulama, nyoe racon bagi droeneuh. Apabila ka lheueh dipisah kamoe ngon droeneuh, nyang poh ulama Aceh, ureuëng Aceh, nyang poh teungku Aceh, ureuëng Aceh, nyang poh teungku Trienggadeng, ureuëng Trienggadeng, nyang poh teungku Itang Se, ureuëng Itang Se. Nyoe ka troh mi. Hana peue lé teungiek-ngiek nyoe ka troh. Nyan neukalon jinoe bak TikTok, ijeuet kheun keu ulama. Nyang kaya-kaya kon ulama. Nyang ék Alphard kon ulama. Nyang ék moto kon ulama. Ikira ulama ma jih boh. Ikira ulama nyoe ata ayah jih peugét. Maka jeuet nyang galak jih, hai sinong bulut nyan bitam peucap. Ka ék droe bak TikTok pakai kacamata sang kayue that. Ka jak peugah nyang kaya-kaya meunurot pikeran lôn kon ulama nyan. Nyang geukheun ulama seudeurhana lah i gampông. Sang-sang jih boh nan ulama. Soe boh nan ulama? Soe nyang ulama? Kon tanyoe. Dan kiban nyang kheun ulama, kon meucéh kaya, kon meucéh gasien ureuëng malém. Watée kheun ulama alimon, watée jamak jih ulama, ureuëng malém, ureuëng carông, ureuëng beuramal. Nyoe ka tapeugah lé tanyoe, meunyoe kaya kon ulama, peucit ulama beugasien beumeuténg paneng kupiah lagée boh seutui layai ya. Ija krong beumeucuet-cuet. Ong geujak i babah beumeurijeuen-rijeuen sampoh lé ngon jaridah. Nyan nyang ulama meunurot jih. Kok sakét até teuh. Nyan pakon mita viral bak TikTok. Ban ka mita viral kon kai komen lé ureuëng, watée komen di beulatang nyan na péng aju. Itée nyang komen pih bangai ka taiem droe teuh. Hai taiem sakét até teuh. Nyoe mak nyang hai tapike. Hai tapike. Beuneuturi ulama mak. Neupeugah dalam hadis kudusi uleh Allah Subhanahu wa Taala, Bismillahirrahmanirrahim. Peue neupeugah dalam hadis kudusi tersebut? Ya ayyuhan nas, ittabi'ul ulama. Hai manusia, ikot lé gata ulama. Keupeue geuikot ulama, pakon han geuyue ikot ureuëng-ureuëng laén? Fa innahum sirajud dunya wa masabihul akhirah. Maka bahwa sesungguh ulama lampu nyang peutrang di dalam donya dan lampu nyang peutrang di akhirat kelak. Ulama ikeue mak, i donya ulama ikeue, akhirat ulama. Soe nyang kheun ulama? Ureuëng nyang malém, nyang le iéleumé nyang ka geuteupeue dan geuamalkan itu ulama. Apakah dia miskin? Apakah dia kaya? Maka neujanji lé Allah, ureuëng nyang malém, nyang tem amal ilmu agama, neubi keuluasan dan keukayaan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe bak sinong nyang bak TikTok nyan, ayah jinieb almarhum nyan kon ulama. Abu Kuta Krueng kon ulama, abu-abu laén nyang kaya kon ulama. Toh nyang jih nyang ulama meunyoe bak jih, nyang keu meunurot pikeran jih, ulama nyang seudang-seudang, nyang gasien-gasien kon nyang rumoh-rumoh raya. Brat ilhab, brat mabök, ubat jieb, kai jieb, iboh bak badan. Maka tanyoe bék mak meuikot-ikot. Nyoe neukalon dum. Óh lheueh nyan takalon lom TikTok model lawét nyoe. Teumeunak po nyoe, teumeunak po jéh, carot po nyoe, carot po jéh. Keupeue? Ngon viral. Nyan beuneuteupeue mak, meunyoe na aneuëk-aneuëk droeneuh nyang bak TikTok nyang teumeunak nyang ceumarot, nyan su jih singoh akan geupeutanggongjawabkan lé Allah di akhirat singoh. Walau seumiskal dzarrah, walau seuhaloh-haloh kata geutanyoe nyang tapeuteubiet lam donya, singoh akan neupeutanggongjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Jinoe teumeunak aju meutuwah beuh, ngon viral kah bak TikTok. Ceumarot aju ubé galak kah, caci aju ulama ubé galak kah. Tapi singoh di hadapan Allah Subhanahu wa Taala akan kita pertanggungjawabkan apa yang kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah. Peue nyang ka lheueh tapeugah, peue nyang ka lheueh takheun, banmandum. Seuakan-akan mak ureuëng nyan nyang bak TikTok teungoh viral nyan, sang-sang gobnyan hana lé meuiman. Karena neupeugah lé hadis, lam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyaqul khairan aw liyasmut." Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Hadis tersebut di dalam kitab Matan Arba'in. Yaitu soe-soe mantong nyang meuiman deungon uroe akhirat, meuiman deungon Allah, falyaqul khairan, maka hendak ia berkata yang baik-baik, au liyasmut, ataupun iem mantong. Meuhana teupeue peugah nyang gét-gét, iem keudroe teuh. Nyan nyang leubeh gét. Maka mi meutuwah, akhlak aneuëk geutanyoe nyang ka rusak bak saát nyoe, nyoe marilah lé geutanyoe tapeurbaiki. Ngon peue tapeurbaiki mak? Hana cara laén, deungon iéleumé agama. Na neujak beuet mak? Na neujak beuet mak? Na. Na majelis Sirul Muhtadin inoe? Alhamdulillah. Neujak beuet mak? Aneuëk tajak jok jak beuet, geutanyoe tajak beuet ngon tatuoh cara ibadah keupada Allah. Nan teudum ma pahala jak beuet mak. Hai mak, geupeugah dalam kitab Ihya Ulumuddin, karangan Imam Ghazali, bak bab peurtama keuleubehan jak beuet mak. Neujak mantong mak ucong balée pat nyang na beuet bak meulasah, neuduek mi bak sagoe, hana neumé kitab, hana neumé polpen, hana neumé pinsil, hana neumé sapeue, meuseudeukah keu teungku hana neumé. Neujak neujak duek tok bak sagoe meulasah, ban troh neuéh, neubeudôh óh ka meuseulaweuet. I teungku geusurah kitab, i teungku geubi iéleumé tiep teungeut meugroe-groe. Tabeudôh ipeugoe lé ureuëng. Po, cupo, neubeudôh. Peue? Kabeh. Beudôh jak woe sampoh uji babah nyang ka iteubiet. Geubi pahala lé Allah mak lagée 60 thon ibadat. Lagée 60 thon ibadat dubnan geubi pahala lé Allah Taala pahala jak beuet. Keumudian watée neujak dari rumoh, saboh langkah neugrak, 10 boh geucatat amal keubajikan, 10 boh geuhapus amal keujeuhatan, 10 boh geuangkat deurajat uléh Allah Subhanahu wa Taala. Saboh langkah neujak bak teumpat beuet, saboh langkah geutuléh 10 boh keubajikan, geuhapus 10 boh keujeuhatan, geuangkat 10 boh deurajat. Neucibileung padum reutôh boh langkah neujak, dubna amal geutuléh bak geutanyoe jak beuet. Óh lheueh nyan watée geutanyoe woe beuet mak, ubena ôn kayée nyang ka lewat lé geutanyoe bandum jiucab istighfar keu geutanyoe. Maka óh neuwoe jak beuet mak, bék neuwoe rot jalan, ho rot cit neuwoe, neuwoe rot yub-yub kayée. Neujak eu pat-pat na bak kayée, neujak lôb rot yub kayée nyan. Pakon? Ubena ôn kayée akan jiucab istighfar keu geutanyoe. Nyang aneh lom, ureuëng woe beuet lewat kuburan. Lewat kuburan neuwoe miseue droen paih lewat kuburan. Nyan teungoh neulewat droeneuh rot nan ureuëng woe jak beuet, geupeupré azeub kubu keu ureuëng nyang teungoh geuazeub. Maka meunyoe na musoh-musoh droeneuh, treb ka hamé eu droeneuh ka meuninggai, nyan woe beuet beukayém neujak rot kubu jih. Ngon geupeupré azeub kubu keu jih, gara-gara droen woe jak beuet. Hana meutuléh lam kitab, iwoe awak keureuja gantoe camat, atawa iwoe awak keureuja gantoe bupati, atawa iwoe awak keureuja gantoe gubunur, pré azeub kubu, hana meutuléh lam kitab. Nyang na meutuléh geuwoe ureuëng jak beuet. Woe aneuëk miet beuet, boh aneuëk miet beuet tuha, boh aneuëk miet beuet muda. Lewat kuburan item dong isiat inan, item kheun kulhu, leubeh-leubeh lom han geuazeub ureuëng nyang na lam kubu nyan. Dumnan keuleubehan mak geutanyoe jak beuet, maka beuyakin mak neutuntut ileumèe agama. Leubèh-leubèh kamoe nyang agam-agam, beuyakin jak tuntut ileumèe agama ngon neutu'oh cara meurunoe. Lôn mak, malam nyoe lôn peugah rahasia bak droeneuh, lôn bak KUA Keucamatan Tangse mak. Ureueng óh tabimbing nikah mak, 80% han jeuet Quran. 80% han jeuet agama. Kareuna nyang meukawen u Tangse na dari Trienggadeng, na dari Pante Raja, na dari Meureudu, na dari Lueng Putu, ubena kabupaten Pidie Jaya dan Pidie, nyoe bimbing nikah nyan i teumpat dara barô. Maka óh tates baca Quran mak, 80% han jeuet Al-Quran. Lahé lam kandong ureueng Islam, geuduek lam nanggroe ureueng Islam, rayeuk sajan ureueng Islam, watèe geumeukawen Quran han jeuet geubeuet. Nyoe mak nyang sangat seudih. Nyoe mak nyang sangat tasesalkan. Dum ureueng han jeuet Quran, leubèh-leubèh calon linto barô dum han jeuet Quran. Teungku, lôn han jeuet kubeuet. Pakon? Han lôn kubeuet jameun, hana lé kuat beuet, kuat meuranto. Ho neujak meuranto? U Malaya. Mai Malaya hana meukat Quran. Hai na, hana uteumé beuet, ralèe ngon keureuja. Wah, hana neupiôh-piôh keureuja. Na malam teungku hana keureuja. Ma malam hana kabeuet, hana bak soe kubeuet. Mai ngon-ngon keu laén, saban na 15, ba 15 man jeuet mubeuet. Oh, lôn teungku kon awai na kuat beuet, nyoe hana utu'oh lé lôn mat-mat nyan dum. Pat tinggai? Idéh di Bekasi. Bekasi teuh peue Bekasi Barat, peue Bekasi Timu? Ban dua boh Bekasi na teungku tinggai. Lôn han jeuet kubeuet lé. Man i Bekasi keu na meulasah ureueng Aceh ubé raya inan. Na teungku ureueng Aceh lôn seumeubeuet mah uteumé jak beuet sibok that-that. Nyoe mi nyang peureulèe lé geutanyoe tabeunah keumbali, nyoe nyang peureulèe. Leubèh-leubèh kadang-kadang i kamoe teungku-teungku kan, óh meudong imum kadang-kadang tajwid sigoe-goe saho. Óh ineuk tugôn lé makmum i likot abu ikeue. Ineuk tugôn lé ureueng i likot waled ikeue. Óh ineuk tugôn lé ureueng i likot abati ikeue. Tapi hana roh bacaan, hana roh tajwid, kadang-kadang nyan bèk tapeutheun gengsi. Geutanyoe abati kareuna i dayah jareueng meurunoe Quran. Payah tamita gurèe nyang peubeuet Quran, nyoe tanyoe-tanyoe nyang meuteungku-teungku bacut. Dum han jeuet dum watèe geudong imum. Watèe Fatihah ladôm paih ladôm hana. Óh watèe ayat, na nyang peugah lom ayat sunat, ijih hana peue dah hana roh. Kareuna Fatihah nyang wajéb, Fatihah beupaih. Ayat Al-Quran sunat. Ya, sunat, soe peugah kon man. Tapi tabaca lam seumayang kon lagèe geuyue lé Allah Taala, talaom geupeunan. Makna talaom maén-maén. Meunyoe maén-maén sama dengan ka bateue seumayang. Nyan ladôm. Watèe meudoa, pih keunoe bak laén. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Peue makna, mak? Rabbana, wahai Tuhan kamoe, atina, neubi keu kamoe cupo hasanah. Ka na hasanah tinggai saboh. Hasanah lam donya, po hasanah di akhirat. Kemudian, wa qina azabannar. Ya Allah, neupeurumpok kamoe ngon azeub nuraka. Imum peulom kadang-kadang uroe Jumat tameudoa, ban saboh meuseujid tapakat tamong gob lam nuraka. Gara-gara hana keunong tabaca doa mak, maka oleh sabab nyan tajak jok mak aneuk miet bak teumpat beuet, tajak jok aneuk miet bak teumpat tuntut ileumèe agama, ngon jeuet ibeuet, ngon jeuet ipeurunoe geutanyoe, ngon jeuet peurunoe droe. Ngon jeuet keu droe, ngon glah keu droe. Nyoe mak nyang peunteng lôn tuan peugah bak ureueng droeneuh. Nyoe cukôp jai ka aneuk geutanyoe muwat-wat hana lé jak beuet. Dayah lam gampông-gampông ka abéh soh dum. Pakon soh? Kareuna ka ralèe mak. deungon saboh beunda nyang diciptakan lé manusia, yaitu HP. Anco generasi geutanyoe, mak, anco generasi Islam, anco generasi bansa, mak, gara-gara hana ileumèe agama. Keumudian geutanyoe mak yah inong-inong, han meumada ngon ka lheueh bimbing nikah jameun, han meumada ngon ka lheueh ileumèe jameun, le that mantong ileumèe nyang peureulèe tabeuet untuk ngon tatu'oh cara hiroe suami, mak. Nyang leubeh-leubeh lawét nyoe, mak, geutanyoe dum cukôp le ka meunyalahan deungon agama. Contoh, lôn boh nyang toe. Geuyue hias droe inong. Peue óh neujak bak khauri, peue óh neujak zikir, peue untuk óh neuéh ngon lakoe? Cit jaweueb beujujur. Geuyue hias diri, geuyue boh lip, geuyue boh celak, geuyue boh budak, peue óh neuéh ngon suami, peue óh jak bak pesta, peue óh jak meudoa? Óh éh. Óh éh. Óh éh. Padum goe na neuboh, mak? Neuci peugah padum goe na neuboh budak ka siumu éh ngon suami. Na teungku, watèe malam phon han gleh geuuet watèe uroe. Nyang keuh lip nyan tinggai, nyang keuh budak nyan tinggai, óh lheueh nyan tuwoe hana teuingat kuboh-boh lé. Nyoe mi lôn tuan peugah bacut bak droeneuh, meunyoe droen hana gét neulayani lakoe, nyoe desya neuh mulai neuéh sampoe neubeudôh. Ban geutamong lakoe sajan geutanyoe mak, itanyoe mantong ngon ie bah khép meukuboh-kuboh nyan. Nyan desya neuh. Meunyoe geutem lakoe geuteubiet han geuéh sapat nyan geutanyoe desya neuh. Maka lôn harab mak, neudandan diri droeneuh lagèe geuyue lé Rasulullah, pajan neudandan diri watèe droeneuh neuéh ngon suami. Nya, neujak bak ceureumen. "Assalamualaikum, ceureumen." Neulhô. Ék igoe mantong bacut treuk paih. Neucok sikat, neujak bak kulah, neusikat igoe. Óh neucom, bèe bacut treuk, neucok Listerine, neukumop-kumop. Seugar. Keumudian, neucok budak neuboh. Neucok lip neuboh, neucok celak neuboh. Neuéh sajan suami, pike lé suami ka bulan madu lom. Nyo kan, mak? Nyan hana soe peureumeun, mak. Hana soe peureumeun, pajan cit neupeureumeun droeneuh, óh peugét peungumuman. Peungumuman, ibu-ibu, singoh geutanyoe teuintat linto barô u Tangse. Nyan barô seupôt jak tanyong, "Nur na kajak?" "Jak." "Kah Eli ngon soe kajak?" "Lôn ngon abang ku." "Ngon Honda peue ngon moto?" "Ngon Honda." "Oh, lôn kupakat Bang Daud cit ngon Honda." Nyan kupeugah bak droen ibi dua lapéh geucét. Geutakot jalan Tangse brok treuk. Tinggai silapéh keu abée, silapéh treuk keu meukumat inan. Nyan peunoh geucét. Celak sikhan abéh geuboh. Óh lheueh abéh geuboh budak, na nyang kablek-kablok nyan prak geuseupriek meukumat bak sapat blat, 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 blat lagée lam syeuruga. Nyo bukon? Pajan mak lé geutanyoe ya inong tapeugleh droe teuh phon watée gohlom kawen, roh dara. Nyan roh dara gleh luar biasa. Jinoe aneuk miet glah 6 SD phon ya inong ka gleh. Sampoe éh pajan gleh, sampoe éh gohlom na lakoe gleh ileueh. Dumpeue gleh, bajée digosok, watée jak hana digosok bajée hana mangat, minyeuk wangi hana pre-pre iboh, gleh. Ka na aneuk dua boh, ka na aneuk lhée boh, ka lagée bée aneuk miet. Mak ngon aneuk miet bacut saho, tacom aneuk miet bée khoh, tacom mai meunurot nyan lom bée. Hana peugleh lé mak, hana ceurita. Hai teungku, pajan kuteumé peugleh? Nyoe pat hai, wabah, ilikot, peuet, nyoe pat ka na lom. Pajan kupeugleh droe keu ilôn? Neupeugleh kiban nyang ék neupeugleh. Pokoknya peugleh. Pajan tiga treuk mak neurawat droeneuh, óh jan. Óh jan, óh janda, nyan óh janda, óh talop bak FB peunoh janda mandum, peugét grup, grup janda. Nyan gleh-gleh lheueh keulayi mupleh lheueh. Óh geujak bak pesta tapike aneuk dara, padahai aneuk ilikot lagée aneuk meusabah kah. Nyoe mak nyang peureulée tabenahi, nyan lagée-lagée nyan mak. Tabeuet, tateumayang óh watée neubeuet Sirul Mubtadin, óh watée neubeuet majelis taklim, pakiban huköm takzim keupada suami, pakiban huköm hana tatakzim keupada suami, nyoe desya nyang paleng rayeuk nyang ka teujadi di dalam gampông-gampông seuluruh dunia. Umat Islam mandum ka meunan. Óh watée ngon lakoe meuroh, óh watée teubiet u luwa solek, mulai neujak neusolek, ikalon lé ureuëng agam laén, geulaknat lé Allah sampoe neuwoe, barô abéh laknat Allah. Begitu dahsyatnya desya keu geutanyoe mak meutuwah. Mari sama-sama lé geutanyoe tahindari daripada desya tersebut. Mudah-mudahan geutanyoe jeuet keu umat Muhammad nyang jroh. Cara tahindari deungon iéleumé agama. Hana cara laén mak. Kemudian deungon iéleumé agama mak lom, geutanyoe tatuoh, tabi makanan toh nyang gét keu aneuk, meunan cit ureuëng syik, tatuoh bi makanan nyang gét keu aneuk, bék makanan ata tacok tagok, bék makanan ata tacue mak. Lôn teuingat mak lam saboh riwayat singkat. Sidroe ureuëng agam gasien di nanggroe Khurasan. Ureuëng tuha nyan gasien luar biasa mak. Nyang geutanggong nafakah lé gobnyan lapan droe ureuëng. Mak geuh, adék geuh, kakak geuh, aneuk geuh, syedara geuh. Ureuëng tuha utok yok-yok ka. Buet óh uroe lé gobnyan jak mita-mita pat nyang na ureuëng tupah. Kadang-kadang mak ho nyang geujak hana soe tem peupah. I rumoh lapan droe mak. Puasa tieb-tieb uroe hana peue pajoh, puasa tieb-tieb uroe. Kadang-kadang óh buka puasa ngon ié putéh tok mak. Tapi mak lé gobnyan teutap beurusaha beurmunajat keupada Allah, seumbahyang hana tinggai, puasa hana tinggai walaupun óh geubuka puasa ngon ié putéh. Hingga bak saboh uroe geukheun lé sang peurumoh gobnyan, "Wahai Abu Sinyak lôn, neucit teubiet jak keureuja kadang-kadang na ureuëng yue. Eunteuk seupôt lé geutanyoe ngon na ngon tabuka puasa. Bék ngon ié putéh sabe tabuka puasa. Bék ngon bu tok sabe tabuka puasa. Neutulông teubiet jak keureuja, kadang-kadang na soe yue keureuja." Hingga geuteubiet Abu Tuha nyan geujak hana soe yue. Teunyata geuéh iyup sibak bak kayée. Ban teukeujot iyup sibak bak kayée nyan geukalon na saboh kotak. Ban geupuka geukalon mandum lam kotak nyan méuh, yaitu péng dinar 1000 dinar. Geutukat-tukat péng, "Ya Allah, ya Tuhanku, soe po péng nyoe 1000 dinar?" Keumudian geucok geumat-mat, peue tacok sineuk tabeulanja, teuingat geuh, "Kullu lahmin nabata min." Tiap-tiap asoe nyang tuboh daripada nyang hareuem, nyoe nuraka leubeh layak bagi jih, maka hana jadeh geucok. Geucoklah kotak nyan nyang beurisi péng 1000 dirham, geupuwoe u rumoh geubalot, hana jiteupeue lé peurumoh, hana jiteupeue lé syedara. Geucok péng kotak nyan geusak u yup teumpat geuéh. Meubuleuen-buleuen geujaga, han roh geucok meusineuk. Teuingat geuh lé óh geuneuk cok nyoe ata hareuem, hingga teuseubarlah beurita bahwa sidroe peumuda Khurasan rhot saboh tông méuh nyang beurisi 1000 dinar. 1000 dinar kon dit mak péng, cukôp jai. Hingga rata meuseujid peugét peungumuman, rata desa peugét peungumuman, soe-soe nyang na teumeung saboh kotak péng dinar 1000 dinar, nyoe harab neuhubungi kamoe. Hingga hana soe meusidroe pih nyang meungaku. Lé Abu Tuha nyoe ho nyang geujak geumé péng nyan, tapi han geutem meungaku bahwa gobnyan geuteumé péng, ho nyang geujak geumé-geumé. Nyang maksud gobnyan, meunyoe peugét peungumuman beu-ibi upah. Tapi hana ibi upah ipeugét peungumuman, soe nyang teumé péng lôn 1000 dinar saboh tông, nyoe upah hana sapeue-sapeue hana. Meuhan teuk geujok. Han ék geupike lé tieb-tieb uroe ka geutakot gadôh ata gob. Geukheun bak saboh uroe, "Hai peumuda, lôn tupat péng gata." "Pat?" "Pokoknya taseutôt lôn uroe nyoe." Geukira lé abu tuha nyan geumé u rumoh gobnyan. Ngon ijak peumuda Khurasan u rumoh gobnyan, troh u rumoh ngon ikalon keuadaan lam rumoh gobnyan. Ikalon ureuëng tuha ka deuk dum, eunteuk na teuga até lé peumuda nyan. Ijok meubacut kana ngon geubloe breueh ngon geutuoh keuadaan rumoh. Lagée tanyoe meungon ngon bupati, calon-calon bupati kan, tamé rumoh ngon bapak balon bupati rumoh tanyoe brok. Nyoe peundukong lôn singoh óh lewat ngon geupeugét, kan nyan impian geutanyoe, kan nyan harapan geutanyoe. Tabantu caleg, tabantu po nyoe, tabantu po jéh, nyoe karab lom. Karab lom. Karab, karab lom. Nyan meunyoe lawét nyoe peue nyang talakée, ibi ié kupi, ié susu ibi. Kana gohlom lewat, tan meusoe lewat. Ka keuh hingga peumuda nyoe, seutôt-lah abu nyoe troh u rumoh ban geukalon ureuëng tuha ka teuduek-duek dum ureuëng inong. Deungon keuadaan lapar nyang sangat luar biasa, hana makanan meubacut théh pih. Keumudian lé peumuda nyoe itanyong, "Pat abu kotak nyang neupeugah nyoe pat?" Ibuka lé peumuda teuseubut mantong ban 1000 dinar. Alangkah teukeujutnya abu beuseurta keuluwarga beuliau. Nyang bak masa nyan lé aneuëk muda Khurasan dicok kutak dipuwoe. Hana ijok meu-1000 rupiah, hana ijok meu-1% pun. Tapi até ureuëng tuha nyoe apakah sakét? Hana. Geugeusuek dada, "Ya Allah, ya Tuhanku, pakon peumuda nyan hana teuga até? Ibi keu lôn meusineuk mantong untuk ngon glah beuban udeb lôn, ya Allah." Tapi geugeusuek dada aneuëk muda nyan ijak aju, geukheun lé peurumoh, "Ka lheueh kupeugah bunoe, deh neucok meusineuk. Han neucok. Kiban neueu ureuëng. Inoe han treb ka neujaga lé droeneuh. Meusineuk hai ibi, lam deh ka neucok meusineuk bunoe." "Han jeuet lôn cok ata hareuem hai meutuwah hai. Hareuem-hareuem keudeh seb deuk teuka." Tapi hi lakoe geuh han teuga mak geupajoh hareuem. Teuingat geulahé aneuëk singoh aneuëk hareuem. Peue nyang geupajoh lé gobnyan nyang hareuem akan diseutôt. Tapi Abu Syik nyoe han teuga, geugeusuek dada geumoe, "Ya Allah, ya Tuhanku, pat lôn mita raseuki keu keuluwarga lôn?" Teunyata lé peumuda Khurasan jéh troh u rumoh, dicok siôn surat dibaca, "Hai aneuëk meutuwah, nyoe hareuta nyang lôn keubah keu gata, saboh kotak 1000 dinar, jok keu ureuëng nyang jujur seujujurnya." Ubé nyang ka ijak lé aneuëk muda Khurasan, asai ites mandum gadôh péng. Teunyata nyoe kheueh Abu Syik nyoe nyang gasien nyoe nyang jujur, hingga ibalek lai deungon kotak nyang laén imé nyang mantong seusegel, nyang mantong teulém dimé deungon nyang geumbira. Troh keunan ibi saleuem, "Assalamualaikum Pak Tua." "Waalaikumsalam aneuëk muda." "Troh langkah lôn keunoe, ka lheueh lôn uji droeneuh padub-padub thon nyang ka u likot, padub-padub buleuen nyang ka u likot, bahwa manusia nyang paleng jujur droeneuh kheueh, maka amanah ureuëng syik lôn, nyoe kotak méuh 1000 dinar geuyue jok keu droeneuh lé ureuëng syik lôn, nyoe pat neuteurimong deungon lapang dada." Pak teuduek ureuëng tuha nyan geumat kotak meutot-tot, "Keu lôn, keu droen Abu meutuwah, keu droen nyoe ata droen." Ureuëng nyang inong-inong nyang tuha bunoe tahe mandum. Geukheun lé abu nyan leupah iwoe aneuëk muda Khurasan nyoe, "Nyan takalon hai peurumoh lôn. Gara-gara hana lôn cok sineuk nyang hareuem, dub na geubalah nyang gét lé Allah Subhanahu wa Taala. Teukeudi tacok nyan bunoe sineuk hareuem han seb lom, tapi nyoe hai peurumoh lôn jak bloe peue nyang galak gata." Hingga lé peurumoh nyang tuha nyan geucok péng sineuk neuk sapo jaklah bak seureuba 35.000. Troh bak 35 tan meugeuturi piléh pih, mandum 35 geucok rok, rok 35 geucok luweue, luweue 35. Nyang leubeh 35 na? Hana, pak inoe cit 35 mandum. Dumpeue 35, ureuëng meukat. Ureuëng meukat nyang kon. Nyan mak neukalon, gara-gara geusaba han geupajoh nyang hareuem, pembalasan Allah Subhanahu wa Taala nyang sangat luar biasa. Kemudian dalam hikayah nyang laén mak, sidroe ahli ibadah, geuibadah 20 thon, geuseumayang tahajud uroe, geupuasa malam, geuibadah. Tapi ibadah beliau tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe hati-hati mak. Soe nan gobnyan mak? Abu bin Hasyim. Abu bin Hasyim nyan ahli ibadah, seumbahyang tahajud 20 thon hana tom tinggai meusimalam. Seumbahyang duha hana tom tinggai meusiuroe. Bak saboh kutika, hadirlah seorang malaikat geujak meurumpok ngon Abu bin Hasyim. Teunyata watée meurumpok ngon Abu bin Hasyim, lé Abu bin Hasyim teukeujot ban geukalon malaikat ka teuduek iniréng gobnyan. Geutanyong bak malaikat nyan, "Wahai malaikat meutuwah, peubuet keunoe droen?" Geujaweueb lé malaikat, "Lôn peurintah Allah Subhanahu wa Taala geuyue jak meurumpok ngon gata, geuyue jak saweue gata." Rupanya sajan malaikat na geumé bungkus tambuk saboh. Geutanyong lé Abu bin Hasyim, "Wahai malaikat, nyan bak jaroe droen peue buku?" "Nyoe buku cacatan amal ureuëng nyang bahagia, ureuëng nyang asoe syeuruga nyang geuyue catat lé Allah Subhanahu wa Taala." Teuingat lé Abu bin Hasyim bahwa gobnyan ahli ibadah, gobnyan hana pre-pre geuseumbahyang, na teucatat lam buku nyan meunurot geubayang lé gobnyan. "Wahai malaikat, neucuba buka siat buku nyan, peue na nan lôn disinan?" Deungon até nyang geumbira, Abu bin Hasyim seunang that-that. "Nyoe pasti na nan lôn inan, kareuna lôn cit ureuëng ibadah, kareuna lôn cit ureuëng takwa keupada Allah." Maka bak masa nyan mi dan ayah ureuëng syiek lôn banmandum, geulop siôn-ôn lé malaikat. Hayak soe yue. Kawai laju. Nyan peue ureuëng peugah salah, peue ureuëng cok. Nyan. Keumudian, geukheun lé malaikat, "Wahai Abu bin Hasyim, hana nan droen lam buku nyoe." Pho teuduek lagée keunong geulanteue cot uroe Abu bin Hasyim. "Hana nan lôn, hana." Neucilop sigoe treuk malaikat, "Pakon hana nan lôn?" Geulop lom lé malaikat, "Hana nan." Nyoe mak hati-hati. "Pakon hana nan?" Geupeugah lé malaikat, "Wahai Abu bin Hasyim, pakon hana nan droen disinoe? Kareuna droeneuh watée udeb neuibadat tok-tok, neuseumayang tok-tok. Ureuëng sakét di lingka rumoh hana peureunah neujak kunjong. Khanduri jak eu bak gob hana peureunah ijak. Gotong royong bak meulasah hantom peureunah neuhadir. Ureuëng meuninggai lam gampông hantom peureunah neujak jeungeuk. Khauri bak gob hantom peureunah neujak. Droen tok hablum minallah, hana hablum minannas." Maka geutanyoe mi dan ayah gurée lôn mandum, udeb lam donya nyoe hablum minallah dan hablum minannas. Hubungan deungon Allah, hubungan deungon sesama manusia. Maka tanyoe sesama manusia beusaléng tajak, kunjong meungunjong, bak ureuëng sakét beukayém tajak, bak ureuëng meuninggai beukayém tajak, pakon ngon geutueng amal ibadah geutanyoe. Apabila geutanyoe ibadah tok-tok keupada Allah, tapi hubungan geutanyoe deungon manusia hana, nyoe amal ibadah geutanyoe han geutueng lé Allah Subhanahu wa Taala. Para hadirin, ureuëng syiek lôn banmandum, maka mandum-mandum nyoe adalah peureulée iéleumé agama. Keumudian mak, seumbahyang siuroe simalam limong boh watée nyang ka neupeuwajéb uleh Allah Subhanahu wa Taala keu geutanyoe. Nyoe pih geutanyoe bak saát nyoe, le that-that ureuëng nyang abaikan seumayang limong watée mak. Padahai neupeugah lé Nabi, dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang terdapat hadis tersebut di dalam kitab Fiqhus Sunnah, jilid pertama, halaman 77, peue meutuléh inan, "Awwalu ma yuhasabu alaihil abdi yaumal qiyamah salatu. Fa iza saluhat saluha sairu amalih, fa in fasadat, fasadat sairu amalih." Awai-awai barang nyang geupareksa singoh uroe kiamat di ateueh hamba adalah seumayang. Awai-awai mak nyang geutanyong uroe kiamat, seumbahyang. Fa idza saluha, saluha sairu amalih. Apabila jroh seumbahyang nyan 'oh geupareksa, maka jrohlah amai nyang laén. Tapi, fa in fasadat, fasada sairu amalih. Apabila seumayang hana beureh, maka amai-amai geutanyoe nyang laén mak ikot hana beureh. Maka nyoe mak nyang hati-hati mak geutanyoe. Hati-hati mak meutuwah. Maka jinoe phon geutanyoe mulai mak tabeunah seumayang geutanyoe. Toh seumayang nyang hana beureh, toh seumayang nyang beureh. Maka dari tadong phon mak tapeubeutôi seumayang, pakiban cara taniet, pakiban cara tadong dan sebagainya. Mudah-mudahan, meunyoe nyan ka beureh mak, seumayang geutanyoe ka paih, maka geutanyoe tinggai bacut treuk sagai, taubat keupada Allah Subhanahu wa Taala. Kareuna ubena geutanyoe manusia nyang na lam donya nyoe mak, hana nyang hana meudosa keupada Allah Subhanahu wa Taala. Droeneuh mak na dosa deungon Allah, lôn na dosa deungon Allah, gurée-gurée geutanyoe na dosa deungon Allah. Maka dosa nyan mak hana cara laén ngon geupeuamphon lé Allah, meulainkan tataubat keupada Allah Subhanahu wa Taala. Cara tataubat meunurot dosa nyang tapeubuet mak. Oi lôn, dosa lôn kukheun keu gob, beurati ya lakée meu'ah bak gob. Dosa tanyoe tinggai seumayang, qadha seumayang. Dosa geutanyoe meuzina, taubat keupada Allah Subhanahu wa Taala. Itulah mak, deungon beda dosa nyang tapeubuet, maka beda taubat lé geutanyoe cara tataubat keupada Allah Subhanahu wa Taala. Tanyoe mak durhaka ngon lakoe, kiban cara tataubat, lakée meu'ah bak lakoe sigohlom lakoe geutanyoe meuninggai. Pakiban cara talakée meu'ah, beubeutôi-beutôi geupeumeu'ah, ka geupeuidin dan ka geupeumeu'ah, baru geupeuglah dosa geutanyoe. Apabila hana tateumé lakée meu'ah bak suami geutanyoe, meuninggai suami, tanyoe dosa deungon suami, hana talakée meu'ah, nyoe geutanyoe akan dosa seulama-lamanya. Maka ureuëng syiek lôn mi meutuwah, nyoe lôn harab bak droeneuh, cara neulakée meu'ah adalah leubeh-leubeh lheueh seumayang. Kareuna tanyoe mak cukup beu-o ka seumayang. Beu-o that ka mak seumayang. Nyan, toh tanda beu-o seumayang mak. Kareuna mak watée diazan di meulasah, nyan macam-macam ureuëng dum. Nyang ladôm na iman, suami na iman, dara barô na iman, bandua na iman. Nyan watée na geuazan di meulasah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyang bandua geubeudôh mak. Lakoe geubeudôh geupeugoe peurumoh, peurumoh geupeugoe lakoe, jak ibadah keupada Allah Subhanahu wa Taala. Beudôh bandua geutueng ié seumayang. Geutueng ié seumayang trok bak mon, lheueh geutueng ié seumayang geukheun lé linto barô, "Dek, na kajak beuet?" "Na." "Jeuet keu doa lheueh tueng ié seumayang, bacut-bacut, cikheun." "Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirin birahmatika ya arhamar rahimin." Beudôh tamong lam kama mak, beudôh sang isteri, geuleuenglah musala keu sang suami, sang suami meunjadi imam, sang isteri meunjadi makmum. Aman, pakon, peurumoh na iman, lakoe na iman, peurumoh na jak beuet, lakoe na jak beuet. Geudong imum lakoe, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Sampai habéh, waladdallin. Seuôt peurumoh likot, amin. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahumma hdina fiman hadait. Amin. Aman. Neuman, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Beudôh sang suami, nyoe adalah doa nyang makbul lheueh seumayang suboh, neucok jaroe lakoe neucom. Wahai Allah, neupeumeu'ah keusalahan lôn, dosa lôn. Cukôp le lôn dosa deungon droen hai Abu. Dum, kukheun keu droen beureukat, dan laén sebagainya. Ka neupeumeu'ah? Ka. Meunyoe gohlom geupeumeu'ah, bék neupeuleueh-peuleueh jaroe. Pajan? Lheueh seumbahyang suboh. Lakoe lôn Teungku hana tông seumbahyang suboh. Pajan kulakée meu'ah? Lheueh seumbahyang leuhô, seumbahyang leuhô pih jareueng, lheueh seumbahyang asa, seumbahyang asa pih leubeh jareueng lom, lheueh seumbahyang maghrib, seumbahyang maghrib hantom na i rumoh. Lheueh seumbahyang isya, seumbahyang isya gohlom teungeut manok ka teungeut gobnyan. Pajan lakée meu'ah? Hana seumayang Teungku, jareueng that-that geuseumayang. Pakon lé meunan? Ureuëng agam bak jak beuet. Ureuëng agam bak seumayang. Ureuëng agam le nyang han jeuet beuet. Pakon meunan? Hom lé pakon. Ureuëng inong mandum carông-carông. Jak beuet majlis taklim, ureuëng inong nyang ramé, ureuëng agam dit. Inoe na majlis taklim ureuëng agam? Nah. Mak, na, lakoe droe na jak beuet-beuet inoe? Hana? Hei! Na? Hana? Miseue bak meulasah, baik meulasah jéh atawa meulasah nyoe, ureuëng agam na toe jak beuet? Hana. Nyang ureuëng agam, na majlis taklim ureuëng agam inoe? Hana. Allah Rabbi, ya Allah. Peue na kah ayah kah dan sidroe? Ban saboh Aceh ka meunan pakon lé. I Tangse pih majlis taklim ureuëng agam 3 malam ka maté. Ban saboh nyan, lôn seumeubeuet mak 74 ban 74 ureuëng inong hawa dan teumeubeut ureuëng agam hana. Nyoe sang ka meubalek lagée peugah lé Nabi, meubalek. Nyang le lam nuraka ureuëng inong, nyoe ék takheun nyang le nuraka ureuëng agam. Pakon nyang le nuraka ureuëng inong? Karena ramé ureuëng inong. Kon le desya ureuëng inong, bék salah. Nyoe hana bantu ureuëng agam lah, nyoe bantu ureuëng inong. Kon le desya ureuëng inong mak, le ureuëng inong le. Man ban le geuh kon ka le lam nuraka, kamoe dit meuka dit. Padahai ôt-ôt tauko ka habéh dit. Maka Abu neupeudeb Abu meutuah majlis taklim ureuëng agam. Tanyoe pih cukôp le hana muphom lom. Bék neukira-kira droe ka carông hana. Kok le ureuëng agam hana muphom. Oh tatanyong kat. Abu. Wali nikah, wali nikah tatanyong. Rukon seumayang padum, Abu? Rukon seumayang ipeugah lé si GAM 13. Si GAM teuh peugah. Hai si GAM ubeut droe ku nyang kula dika, ipeugah iji rukon seumayang 13 peukara. Mantong teuh 13 Abu neucikheun, nyan nyang bék neuyue Teungku, tan jeuet ku. Han jeuet ku, bibi han jeuet ku. Meunyo neuyue nyan ka geutanyoe peunikah dia. Wudu. Rukon kauli padum boh Abu lam seumayang? Hantom kudeungoe, bék tanyong le that peue Teungku. Meunyo neupeunikah, neupeunikah aju, meuhan ka kuwak boh. Bibi han jeuet, nyoe tapaksa reuôh-reuôh pingsan geuh. Nyoe calon-calon ayah cukôp hék. Maka Abu meutuah neupeudeb majlis taklim ureuëng agam. Karena nyang prioritas nyang seubeunarnya ureuëng agam nyang beuleu teupeue huköm. Bék geupeungeut inong geuh, dai ureuëng inong bék geupeungeut lakoe geuh. Nyoe meunyo lagée nyoe Abu hana neujak beuet-beuet ipeungeut lé ureuëng inong. Ipeugah sikureueng-kureueng he 15 uroe. Meugabuek droeneuh. Sileu-leu ban sibuleuen miseue peugah. Ka hék droeneuh. Ka jeuet neupeungeut mak mihan. Jeuet peungeut lakoe. Han, dosa teuh. Hai Teungku, miseue hana geuseumayang sabe-sabe, geuna ureuëng-ureuëng peugah lagée taéh ngon bui nyoe. Nyan droe nyang han jaweueb. Ya, mak. Na ureuëng kheun-kheun, meunyoe lakoe tan geuseumayang, ureuëng inong lagée geuéh ngon bui. Ya? Ya, nanti jaweueb beujeulaih aju. Kon. Mak miseue lagée nyoe. Lagée nyoe. Kon. Meunyoe lagée abah bui kheun ni keudeh saweuet kon. Lagée manok. Pane nyoe manok? Lagée sagai. Neuuem maju hana masalah, desya. Ladôm kon susah geuh. Ban lakoe tan seumayang bajée han geurah. Pakon han rhah bajée? Lôn peugah lé Teungku, meunyoe kurhah bajée, kurhah bajée bui. Meunyoe tagueng bu lagée tagueng bu bui. Meunyoe kuboh ié lagée kuboh ié bui. Hai mi, nyoe lôn peugah bak droeneuh. Lakoe droeneuh bék ilée takheun lagée ka jeuet keu bui kan, lakoe nyan. Man óh éh, wajéb éh. Bék neujak pinah-pinah. Kadang na ureuëng peugah, "Han jeuet éh, nyan lagée taéh ngon bui." Hana, nyan lakoe droeneuh donya akhirat. Man ka hi, bah beuhi lakoe neuh. Peue lom gohlom hi. Ka nyan kan? Peue lom gohlom hi, mantong hi Bang Dullah, mantong hi Bang Maun, cit lakoe nyan. Masalah ureuëng agam hana seumayang mak, meunyoe jeuet tanaseuhat lé tanyoe inong, nyang bék óh tanaseuhat beungéh sakét até geudesya tanyoe. Kok beuhék tapeutimang ureuëng agam, kareuna gobnyan bos lam rumoh tangga. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, ureuëng agam peumimpin lam rumoh tangga, hana jitôh lé kabinet, presiden gobnyan. Hana seumayang, urusan presiden. Perdana Menteri taat, walau presiden hana seumayang, Perdana Menteri taat. Keumpat mak, lam puasa, hana puasa, yue tagun bu, wajéb tagun bu droen. Nyan keuh han kutem, han tem bék neuh. Nyang lôn peugah mak, tanaseuhat ureuëng agam jeuet tanaseuhat seulama óh tanaseuhat hana sakét até, ban neukheun miseue. Abui, na lôn. Pakon han tem seumayang? Keu han utem, gohlom utem. Hom pajan cit Abu neutem, aneuëk ka peuet boh, óh na limong boh utem. Ka na limong boh, nyoe ka na goe. Han ék seumayang, pakon han ék lé? Han ék cit. Nyan meunyoe kheun han ék, han ék, han ék, tapi gobnyan hana seumayang, gohlom jeuet kafé nyan. Han ék sagai. Man seumayang na wajéb ateueh droeneuh Abu. Seumayang meunyoe ateueh lôn wajéb. Meunyoe kupeubuet geubi pahala, han kupeubuet desya. Man pakon nyan seumayang urusan lôn. Nyan han jeuet keu kafé. Nyang aneh, óh lheueh hana kheun hana wajéb, lôn han ék kuseumayang, hana wajéb seumayang ateueh lôn. Nyang ka abéh geuh. Maka, nyawa abu-abu, itanyoe ngon ipatéh aneuëk óh tapeugah, ngon ipatéh peurumoh, peubuet keudroe ateueh ilée. Seumayang droe ateueh, jak beuet droe ateueh. Bék óh lheueh talét aneuëk miet jak beuet, tanyoe nonton TV keudroe ateueh. Óh lheueh talét aneuëk miet jak beuet, óh lheueh talét aneuëk miet seumayang, itanyoe i rumoh keudroe teuh daleh. Bék, tanyoe beuna taseumayang, banmandum beuna seumayang, banmandum beuna beuet, banmandum beuna ibadat. Lam rumoh tangga, salah sidroe ureuëng hana seumayang. Lam keuluwarga tanyoe, baik aneuëk, baik lakoe, baik peurumoh, sidroe hana peureunah seumayang, nyan lam rumoh tangga nyan hana beureukat siumu masa. Sidroe ureuëng lam rumoh hana seumayang, hana beureukat siumu masa. Nyoe hati-hati mak, hana beureukat. Maka bék neutinggai seumayang. Nyang ka tinggai, qadha seumayang. Qadha seumayang. Man na ipeugah lé ureuëng han jeuet qadha seumayang, nyang peugah nyan bah ipeugah aju. Meunyoe han jeuet taqadha seumayang nyang ka tinggai seumayang, kiban cara tataubat. Seudangkan Allah Taala geupeurintahkan taubat keu geutanyoe, pakiban cara tataubat meunyoe han jeuet qadha seumayang. Maka nyang qadha tinggai, qadha seumayang. Keumudian, nyan, taubat ateueh buet desya. Ék geuteurimong, ék geupeuamphon lé Allah, geupeuamphon, geuteurimong ubena taubat geutanyoe asai beutôi tataubat. Kiban cara tataubat, mak? Nyan, taubat geupeugah dalam kitab Sirajut Talibin, yaitu kitab tasawuf, makna daripada taubat, sesalkan apa yang telah kita lakukan dengan tersesal-sesalnya, dan jangan kembali lagi kepada perbuatan tersebut. Itu namanya taubat. Han lé takeumbali, keumudian peumeunyesal até geutanyoe, beumeunyesal beutôi-beutôi, dan han takeumbali lé keupada buet nyan, ka kheun nyan taubat. Singoh ka lé tapeubuet desya laén lom, keumudian tataubat lom, tasesalkan buet nyan, tapeubuet lé laén lom, nyan laén nyan lom, tataubat lom, nyan geukheun taubat. Bék takeumbali lé keupada buet nyan. Ka lheueh tataubat bak buet nyan, takeumbali lom keupada buet nyan. Tataubat lom, takeumbali lom bak buet sot. Tataubat lom, takeumbali lom keupada buet sot. Itu bukan taubat, namanya ulok-ulok. Nyan mi dan ayah. Kemudian, sebesar apapun dosa geutanyoe, sebanyak apapun dosa yang pernah kita lakukan, kalau beutôi-beutôi tataubat kepada Allah, Allah tetap geuteurimong taubat Geutanyoe, mak. Lôn teuingat sidroe, mak. Sidroe ureuëng peuncuri kafan. Jameun keureu'un. Sidroe aneuëk muda, buet hana pre-pre, nyan geuceurita dalam kitab lapan bak akhé kitab lapan. Atawa na geuceurita dalam kitab tafsir jilid 2 lumbôi ka tuwoe i dalam. Nyan, tafsir Jalalain jilid 2 i dalam ka tuwoe halaman, lam kitab lapan bak akhé kitab lapan neuhikayahkan sidroe peumuda cue kafan. Buet óh malam cue kafan, óh uroe jak peubloe. Pat na ureuëng meuninggai jak kueh. Pat na ureuëng meuninggai jak kueh, lheueh ikueh icok manyét, ipulhon cok kafan, irhah, igosok, ipeubloe. Sabe-sabe inan mita nafakah jih. Gohlom meukawen teungoh muda. Teukeudi Allah bak saboh uroe meuninggai aneuëk ureuëng kaya. Óh lheueh nyan aneuëk dara gohlom meukawen meukeufon. Lheueh meuninggai, geujak seumuyueb ileuem lé aneuëk muda nyoe dari uroe sampoe seupôt sampoe malam. Watée troh bak teuka malam poh 12 malam ka sunyi ureuëng cok catok, cok cakrop, cok cangkôi burông, cok lham, cok bangki, jak bak kuburan. Troh bak kuburan dibaca doa, doa mantra nyang kayém baca-baca beurukon. Lheueh ibaca doa dikueh bacut-bacut, bacut-bacut, bacut-bacut. Troh bak kafan, troh bak manyét. Dicok manyét dipeuék u ateueh darat. Lheueh ipeuék manyét ateueh darat dilôh ngon sentée. Keumudian lheueh ipeuhu sentée ipluek kafan silapéh deumi silapéh, dua lapéh, lhée lapéh, sampoe habéh ipluek. Lheueh ipluek kafan, ipinah kafan u binéh, teulanjanglah manyét, bulat, bunoe ban meuninggai, gohlom pucat tuboh, mantong gét, mantong mulus, SMA barô glah lhée, meuninggai, seuhat badan, hana meupeunyakét, hingga timbul hal nyang laén bak aneuëk muda nyoe. Watée ieu manyét nyan, ikheun, "Baru sekarang aku melihat gadis secantik kamu." Phon ikalon, han ék teulé, syahwat nyang meumuncak hingga roh dimeuzina ngon manyét. Sibrok-brok tanyoe han tajeuet meuzina ngon manyét. Sibrok-brok tanyoe han tatem peulaku ureuëng pungo. Tapi jinoe cukôp jai ka aneuëk ureuëng-ureuëng pungo nyang inong ka lheueh hamil. Buet soe? Buet ureuëng nyang brat pungo. Nyo, peue buet ureuëng seuhat? Ya, jak jalan, tak ureuëng pungo ka lheueh hamil, astagfirullahalazim, buet soe nyan? Buet ureuëng waras. Tapi meunyoe ka geupeurkosa ureuëng pungo, leubeh pungo nyan ngon ureuëng pungo. Inyan cit ka pungo. Nyan. Óh lheueh nyan, lheueh teungoh meuzina-meuzina, meugeupeu udeb teuk manyét nyan. Ih, beudôh. Ikheun lé manyét inong nyan, "Hai aneuëk muda, rupanya gata biet-biet han sadar. Padum droe teungku ka naseuhat kah? Padum droe ulama ka naseuhat kah? Pakon han sadar-sadar kah? Sampoe éh uroe nyoe mantong buet sot-sot kah? Meuzina, ya cue ija kafan, meuzina, cue ija kafan. Uroe nyoe kupeuingat kah, lôn ka lheueh geuseumanoe lé Teungku Imum, lôn ka lheueh geupeusuci lé Teungku Imum, kajak noda lé gata, hai aneuëk muda. Soe seumanoe lom lôn? Dubnoe ka lôn gleh, ka jeuet keu ureuëng nyang kuto lom, gara-gara kah ka meuseutuboh ngon lôn. Hai aneuëk muda, kah geulaknat lé Allah donya akhirat. Apabila kah hana ka taubat bak buet nyoe, sabe-sabe lagée nyoe kah geulaknat lé Allah." Payah idakwah lé manyét, barô sadar. Peue tanyoe malot ukeue tacok manyét tayue dakwah? Peugét pengumuman tuléh bak spanduk beuraya-raya, "Kaum muslimin, kaum muslimat, berkunjunglah beramai-ramai ke tempat kami, Desa Melasah Raya, memperingati Maulid Nabi akan diceramahkan oleh almarhum Ustaz Pulan." Sadar aneuëk muda nyoe. teungku gampông, kon ngon ulama, ngon manyét. Pat teuduek, "Ya Allah, peue kau peulaku ilôn?" Pat maté lom manyét inong jih. Nyang peureulée tapeugah mak, ubena desya ipeubuet meuzina ngon manyét, cukôp rayeuk desya ngon manyét meuzina. Saweuek jih tak iteupeue, dak meusaman-saman teupeue nyan hom i. Nyoe hana iteupeue jih. Keumudian icok manyét nyan iseumanoe lom, ibalot lom ngon kafan, itanom. Woe atreuk jih, keubeutulan hana troh iwoe rumoh, ileuet Masjidil Haram. Inan teusungkul meusumpom jih, diklik malam hana ipiôh-piôh sampoe beungoh. Beungoh geujak Umar bin Khattab u masjid, geujak jamaah ngon Rasulullah. Geukalon aneuk muda nyan dimoe musôk-musôk, diklik ie mata, keu lé ie mata ka darah iteubiet. Itanyong lé Umar bin Khattab, "Ya fata, limaza tabqa?" Wahai aneuk muda, pakon kamoe? Pakon han lôn moe, wahai Umar bin Khattab? Lôn ka lheueh lôn peubuet desya nyang paleng rayeuk daripada sigala desya. Peue desya kah ka peusyirek Allah? Kon. Peue desya kah ka tinggai seumayang? Kon. Peue desya kah ka koh silaturahmi? Kon. Peue desya kah durhaka deungon dua ibu bapak? Kon. Peue cit desya han lôn keujeuet peugah, wahai Umar bin Khattab. Desya nyang lôn peubuet hana pernah ipeubuet lé ureuëng laén. Seubeujat-beujat manusia laén tidak seperti beujat aku, wahai Umar bin Khattab. Man peue desya ka peubuet hana kuteupeu. Soe rayeuk ngon langét, rayeuk desya lôn. Soe rayeuk ngon bumoe, rayeuk desya lôn. Man peue desya han kujeuet lôn peugah. Hingga jak Umar bin Khattab tamong lam masjid peugah bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, i luwa na sidroe aneuk muda, ipeugah jih ipeubuet desya cukôp rayeuk. Peue desya ipeugah?" Hana ipeugah. Pokoknya, 'oh tanyong ilôn, soe rayeuk ngon langét, rayeuk desya jih. Soe rayeuk ngon bumoe, rayeuk desya jih. Soe rayeuk ngon sigala-gala, rayeuk desya jih. Jak hôi keunoe. Cok aneuk muda nyan peutamong mé bak Rasulullah. Geutanyong lé Rasulullah, "Wahai aneuk muda, taci peugah bak lôn, peue desya nyang ka tapeubuet?" "Wahai Rasulullah, jangankan lôn peugah desya, meulôn kalon droe mantong lôn malée, ya Rasulullah. Han keujeuet lôn peugah, ya Rasulullah. Peue desya nyang ka lheueh lôn peubuet, han lôn keujeuet peugah. Lôn malée that-that ngon droe, ya Rasulullah." "Hai aneuk muda, meunyoe han ka peugah kiban cara lôn peutaubat kah? Ci peugah." "Han lôn keujeuet peugah. Droe meunyoe lôn peugah biet-biet beungéh nyan, ya Rasulullah, lôn kon ureuëng beungéh. Han beungéh, han beungéh, ci peugah. Tapi bék inoe deungoe lé gob, dua teuh jeuet, jeuet." Sée lah, geupeugah teuk, "Wahai Rasulullah, nyoe bék beungéh-beungéh neuh, hana beungéh. Lôn kon, lôn, han lôn keujeuet peugah, ya Rasulullah." "Pakon peugah laju, han lôn keujeuet." "Lôn, peue? Lôn ka lheueh lôn meuzina." "Ngon soe ka meuzina?" "Ngon manyét." Beungéh Rasulullah. Padahai geupeugah bunoe han beungéh, tapi beungéh Rasulullah. "Ukhruj! Teubiet!" Han jeuet geudeungoe. Han jeuet geudeungoe. Dak meupeugah meuzina ngon ureuëng udeb, na pat damé bacut. Nyoe ngon manyét, kiban cara damé. Keumudian, iteubiet u luwa diklik lom luar biasa, hingga geutreun malaikat Jibril geupeugah bak Rasulullah, "Wahai Muhammad Rasulullah, saleuem Allah keu gata, bahwa aneuk muda nyang bunoe i luwa nyoe ka geuteurimong taubat lé Allah Taala. Sigohlom itamong lam seumeujid ka geutueng taubat jih, kareuna nyan geupeunan taubat nasuha." Maka meunyoe meunan, hai Muhammad, tapanggil keulayi aneuk muda nyan, tahôi u dalam, taseumanoe, tapeusôk bajée laén, tajeuet keu sahabat gata. Pajan saja gata seumayang jamaah, seulalu taajak aneuk muda nyan. Aneuk muda nyan ureuëng ka jroh, ureuëng ka geupeumeu'ah lé Allah, ka geupeuamphon daripada sigala desya. Peumuda nyan ka jeuet keu ureuëng nyang taubat daripada desya sama deungon ureuëng hana lé desya. Hingga neucok lé Rasulullah, neuseumanoe lagée peurintah malaikat, keumudian neuajak tieb-tieb suboh, tieb-tieb jamaah seumayang beusama Rasulullah. Maka bak suatu suboh, teujadilah apa nyang teujadi nyang tak diinginkan oleh seurang manusia pun, yaitu ureuëng, ya, sahabat Rasulullah nyan meuninggai donya. Watée ka meuninggai donya, geukheun lé Rasulullah bak para sahabat, "Cok lé gata, nyoe kheueh peumuda nyang jroh, nyang meuteumé peubuet desya, tapi ka item taubat." Tanyoe gohlom teuntée neupeugah lé Rasulullah, tanyoe singoh tateumé taubat. Padahai Rasulullah hana pernah neupeubuet desya. Padahai Rasulullah hana pernah neupeubuet keusalahan. Beutanda Rasulullah hana sombong, hana angkuh. Geukheun geutanyoe ék maté lagée aneuëk muda nyoe singoh. Padahai Rasulullah hana desya, padahai Rasulullah hana salah. Maka aneuëk muda nyoe kheueh geuteurimong taubat lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hingga lé Rasulullah bak masa nyan neukheun bak para sahabat, "Wahai para sahabat lôn mandum, geutanyoe tameudoa bacut keupada para sahabat dan keu geutanyoe mandum dan keu aneuëk muda nyoe. Moga-moga aneuëk muda nyoe dan tanyoe nyang ka hadir bak teumpat nyoe, mudah-mudahan beugeupeuamphon desya lé Allah, beugeuteurimong taubat sibagai layak geuteurimong taubat aneuëk muda nyoe," neukheun lé Rasulullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اجعلنا من أهل السعادة ولا تجعلنا من أهل الشقاوة. اللهم اجعلنا من أهل السنة والجماعة ولا تجعلنا من أهل البدعة والضلالة. اللهم اجعل دعاءنا دعاء مقبولا ولا تجعل دعاءنا دعاء مردودا. اللهم اجعل توبتنا توبة يا الله مقبولة، ولا تجعل توبتنا توبة يا الله مردودا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد، يا رب صل عليه وسلم. Nyoe keuh mak ceuramah dari ulôn tuan. Leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah, karena lôn tuan dalam keuadaan kureueng sehat, nyang sangat-sangat kureueng sehat. Maka peue nyang ka lheueh lôn tuan sampaikan nyang jeuet keu manfaat, nyoe neutulông amalkan, nyang han jeuet keu manfaat, nyoe neutinggalkan. Karena peubatah neukheun, keueung-keueung capli awé han sabe keueung ngon capli Cina, carông-carông lôn tuan duek tô binéh lé han sabe carông ngon droen duek tô binéh kota. Ôn panah buju-buju, ôn tampu punta-punta. Barangkapeue jeuet tapeulaku, troh lam kubu geupareksa. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.